Sejumlah kawasan di Kelurahan Pemurus Dalam, Banjarmasin Selatan sudah berhari-hari banjir hingga salintuhut urang dewasa. Tingginya banyu lantaran curah hujan wan banyu pasang nang cukup tinggi ini kada hanya berdampak pada kawasan permukiman, namun sejumlah sekolah pun terpaksa melaksanakan pembelajaran jarak jauh. Sejumlah kawasan di Kelurahan Pemurus Dalam, Banjarmasin Selatan sudah berhari-hari banjir hingga salintuhut urang dewasa. Tingginya banyu lantaran tingginya curah hujan wan banyu pasang ini kada hanya berdampak pada kawasan permukiman wan sejumlah sekolah, namun sejumlah sekolah terpaksa melaksanakan pembelajaran jarak jauh. Dinas PUPR Banjarmasin dibantu warga bergotong royong membersihkan ilung nang menyumbat aliran sungai di bawah jumbatan di kawasan Pemurus Dalam wan sekitarnya, tengah hari Kamis 23 Januari 2025. Andang, salah seorang warga, wayah ditakuni Prima TV, memadahakan, sudah 2 hari ini kada bisa beraktivitas secara maksimal lantaran kawasan Pemurus Dalam tergenang banjir cukup tinggi hingga menyulitkan kendaraan melintas. Warga memasang pula plang dari kayu sebagai tanda peringatan bila jalan terpaksa ditutup demi keselamatan bubuhan pengendara. Andang berharap pemerintah kota kembali memantau aliran drainase serta melakukan pembersihan di sepanjang Kelurahan Pemurus Dalam. Mana, Pak? Ini sepatu ini tenggelam ini. Sampai lutut ya, Pak, ya? Lutut. Iya. Itu di dalam rumah, Pak? Enggak, di dalam rumah tidak, di halaman. Di halaman. Karena masih tinggi. Kebetulan. Jadi gimana, Pak, untuk aktivitas sehari-hari, Pak? Macet total. Macet total, nggak bisa ngapa-ngapain ya, Pak? Motor nggak bisa lewat situ, mobil saja nggak bisa keluar. Jadi diungsikan ke mana dulu, Pak? Apanya maksudnya? Kendaraan semuanya atau? Bisa taruh di garasi, saya nggak bisa keluar. Oh, nggak bisa keluar aja ya, Pak, ya? Nggak bisa keluar. Sepeda motor, mobil. Berapa hari ini, Pak, sudah? Ini hari kedua. Hari kedua. Iya. Ya, mungkin harapannya seperti apa, Pak, dengan Harapannya ini segera ya, segera turun ya. Sebenarnya begitu ada hujan naik. Kan sebetulnya begini ya, kelihatannya ini masalahnya hanya masalah saluran membuang ke sana ya. Oh. Jadi ini memang seperti ini kondisinya. Tapi memang setiap tahun seperti ini, Pak? Ini tidak sehebat ini. Ini terakhir tahun 21. Iya, 2021. Ahmad Mujahid meminta pemerintah kota untuk melakukan upaya konkret dalam mengatasi permasalahan fenomena banjir nang rutin terjadi saban tahun wayah memasuki musim penghujan dengan intensitas tinggi disertai pasang banyu laut ini. Ya, dari beberapa informasi warga di khususnya RT kami ini, RT 21, itu rata-rata udah masuk ke dalam rumah, khususnya bagian dapur. Karena memang dapur kita ini kan rata-rata menurun. Nah, yang jadi permasalahan itu kan adalah bahwa kejadiannya hampir, musim hujan ini kan bisa kita perkirakan tiap tahun gitu. Kayak eceng gondok segala ini kan sudah secara kasat mata kelihatan lah bahwa ini akan, apa, menahan debit air sebetulnya kan. Nah, cuman sudah kejadian banjir baru. Nah, ini yang penyakit anu kita. Seharusnya bisa diantisipasi lebih dulu. Harusnya diantisipasi sebelumnya bahwa akan ada musim banjir. Hal-hal yang bisa, apa yang dilakukan pemerintah tuh mestinya sudah terprogram tiap tahun kan.